Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui นายกรัฐมนตรี 32 g'aˇ gaˬ peuˬ ve yoˬ mehˍ. Le hk'e te leh chi teˇ hkui ve นายกรัฐมนตรี 32 g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ le นายอนุทิน ชาญวีรกูล meh ve yoˬ. Hk'e k'o yawˇ hui รัฐบาลจัดตั้ง leh kanˉ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon รัฐมนตรี teˇ hpaˍ piˇ htawˆ le, รัฐมนตรี hk'aˬ teˇ g'aˇ piˇ htawˆ hk'aˬ ve awˬ mui tuˬ ve teˇ hpaˍ piˇ htawˆ pehˍ piˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le คณะรัฐมนตรี hk'a peu-eˬ naˉ le, ครม. naˉ hk'a peu-eˬ naˉ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ geh awˬ a hkaw lawˬ ve yoˬ. Le mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ aˉ yaˇ piˇ peuˬ ve yoˬ. Le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo คณะรัฐมนตรี le ครม. awˬ hoˉ lonˉ naˉ le นายกรัฐมนตรี te leh sheh k'ai laˇ tuˬ ve awˬ นายอนุทิน ชาญวีรกูล le นายกรัฐมนตรี hk'e k'o รองนายกรัฐมนตรี kaꞈ le hk'a peu-eˬ hkawꞈ g'aˇ hk'e cawˬ taˍ ve law. Le รองนายกรัฐมนตรี le hk'a peu-eˬ hkawꞈ g'aˇ cawˬ taˍ ve law mehˍ. Le hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'a suhˍ naˉ le รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ chuˉ ครม. จัดตั้ง peuˬ a laˇ k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ aˉ yaˇ g'a piˇ ve yoˬ le รัฐมนตรี teˇ hpaˍ htaꞈ. Hk'e k'o awˬ lawn teˇ g'aˇ le นายอนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี และ le รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย le yawˇ piˇ htawˆ nyiˇ maˬ htaꞈ mui taˍ ve law mehˍ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le นายทรงศักดิ์ le ทองศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ceˇ. Peuˬ aˉ leh shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ นางสาวศศิธร le กิติธรรมกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย le รัฐมนตรีช่วย kaꞈ shehˆ g'aˇ law le กระทรวงมหาดไทย awˬ hk'aw lo. Peuˬ aˉ leh le นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ le รองนายกรัฐมนตรี และ le รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ceˇ mehˍ. Le peuˬ aˉ leh นายโสภณ ซาราม le รองนายกรัฐมนตรี hkawꞈ g'aˇ teˇ g'aˇ นางสาวซาบิดา ไทยเศรษฐา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ceˇ mehˍ. Le suhˍ g'aˇ teˇ g'aˇ นายชนก ชิดชอบ รัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ceˇ. Hiˉ g'aˇ teˇ g'aˇ นายสุรศักดิ์ le พันเจริญวรากุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษา ceˇ mehˍ. K'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ นางสาวสุภามาศ le อิศรภักดี รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี 10 g'aˇ teˇ g'aˇ นายภราดร ปริศนานันทกุล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี le hk'e k'o, yawˇ lehˬ le ngaˬ hui a g'a uˉ peunˍ tuˬ yoˬ le นายภราดร ปริศนานันทกุล le รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ceˇ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui กรมประชาสัมพันธ์ lehˬ le รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี awˬ hawˉ lo chehˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Peuˬ aˉ leh 11 g'aˇ le นายณภีธร ศรีสุรพัง le รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี le hk'a peu-eˬ shehˆ g'aˇ law le รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี kaꞈ. Peuˬ aˉ leh นำบัตร 12 g'aˇ teˇ g'aˇ le นางสาวมัลลิกา จิราพันธ์วานิช ceˇ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ceˇ mehˍ. Le a lo le g'aw maˇ peuˬ taˍ law ve awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ jaˇ law le. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ 36 g'aˇ law mehˍ. Le 36 g'aˇ law le chi lehˬ, yaꞈ nyi 19 nyi 9 ha pa 2568 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ 10 g'aˇ teˇ g'aˇ le chi teˇ hkui ve uˉ peunˍ chehˇ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ รัฐมนตรี chi teˇ hpaˍ htaꞈ le aˉ yaˇ piˇ peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o yawˇ hui kanˉ taˍ te k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Le chi kaꞈ รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ chuˆ yoˬ le. Hk'e k'o นายกรัฐมนตรี law k'o นายอนุทิน ชาญวีรกูล le. Hk'e k'o chi kaꞈ awˬ meh g'aw maˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw le, chi hk'e suh ceh k'oˆ a yoˬ le. Awˬ lawn k'o maˇ jaˇ le. Hk'e k'o aˬ moˍ awˬ meh teˇ g'aw chehˇ law k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve sa taˇ k'awꞈ k'ai maˇ gaˬ awˬ naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ chuˆ cawˬ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ lehˬ kanˉ taˍ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ ka laˇ ve yoˬ mehˍ.